Horas. Molo adong angka ulaon tardidi damang dohot dainang, songon on ma hatana. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta parasi roha i, na mangalehon hahipason di anakta, gabe boi ibana sadari on manjalo goar di bagasan na badia i. Asi ma antong roha ni Tuhanta, songon naung jinangkon ni Tuhanta ibana sadari on gabe masuk tu huriana. Ba sai songon i ma antong ibana tu joloansa on didongani Tuhanta, asa tongtong ibana siihuthon Tuhan i. Taringot di goar ni na uli situtu ma i, gabe dongan mamora ma i, jala goar dongan saur matua. Sai anggiat ma ibana olo jolma na mangihut dohot pangihutan poda ni natuatuana, jala goar sipajoujouon songon na nidok ni umpasa ma dohonon: Dangka ni hariara sai tanggo ma i dipahaithaithon. Sai magodang ma ibana, sai sitongka ma i panahitnahiton. Habang manduhur titi tu dolok tu toruan. Sai na olo mangihut ma dakdanak i, na olo pangihutan. Horbo ni sibuluon manjampal di balian. Sai manumpak ma antong Tuhanta tiur di hamu pansarian. Dolok ni janji na uli hatubuan ni Situlan. Nunga dapot angka na uli, sai saut ma i dibahen Tuhan. Tung ma tambinsu di dolok ni Sipoholon. Sai gabe manat na bisuk ma ibana, anak sipatujolo. Naung 11, sumadi 12. Siboan sangap ma ibana, jala siboan tua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sai leleng ma ibana mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate ma, songon i ma hata.